Muli ndi funso labwino kwambiri limene m'bale mwafunsa kuchokera pa tebulo ya adindo. Makamaka funso lanu silinangobwera funso, koma labwera ndi chithunzi chimene mukuti munachitenga kwa bwana anu ku status kwawo. Status ndi kumene anthu amasungirako zokhazikika za moyo wawo, ku zithunzi za pa social media, m'mafonimu, chizunguzungu status chizungu, zofuna zomveseseka na azungu. Anyamata ochita bwino sukulu akuzimvesesa mukati status. Koma inu mungodziwa kuti kosungirako zithunzi kumene munthu yamasungira za pamtima pake, nyamatayi anachita ukazitape ukapirikoni ukung'ung'u ndi anayang'ana kwa bwana ake nkupeza zithunzi za chipembedzo cha mafano zimene amazitumizirana. Zili bwanji lero status iyo ni mmene zilili lero, zimene afika lero, zimene achita lero, zimene akupanga lero. Zimamveka ngati choncho kwa ife anthu a standard 3 mukanena kuti status mmene zilili lero zili bwanji. Nde umajambula nkubisa kuchithunzi kwako kumene umasunga kwa iweyo kumaonesa anzako mmene zilili lero. Ndi kumene zilili lero kwa kufoni ya bwana ake ya mkulu wina mu South Africa anapezako zithunzi zimene ndakutumiziranizo, anatumiza ndi iyeyo pa tebulo la adindo. Funso akuti kodi muli ndi zofotokozera apa? Ndi funso limene kupanda kulizamira mothandizidwa ndi Ambuye utha kungosiya osayankha, chifukwa mayankho ali pomwepo kuti chimenecho ndi chipembedzo cha mafano ndipo ndi zinthu zimene anthu akunja amapanga mosasogozedwa ndi Mulungu. Kungoona wekha sungasoweke kufunsa, komanso woyankha sangafunike kuyankha chifukwa zadziwika kale kuti anthuwa akupembedza Satana makamaka pongoyang'ana zithunzi ndi zimene zikuchitika pamwambo wa mapemphero. Koma ngati ndayankhira kuti zinthu zitatuzi ndifotokozezi ndizisiyanitse kuti mwina munthu mukhoza kumva mmene dzikoli limayendera. Ine amene ndikuyankhane kwambiri ndimazichemerera kapena kuzifotokozera kuziyika poyera. Ndigwirisa ntchito chichewa chakuti sindizibitsa, ndimaziyika poyera kuti nanzanune ndakhalapo ku chipembedzo chopembedza Satana. Kumeneku ndaphunzira zinthu zambiri mmene dzikoli limayendera, kotero kuti ngakhale mafotokozedwe amafunso amene nthawi zina mumandifunsa ndimakwanisa kufotokozera moposera mmene munthu anafunsira, chifukwa ndili ndi zija mchingerezi amazitcha kuti kapira kapena kuti experience zogwirika zazochitika zimene moyo waziona ndi kuzigwira, ndi ndimazifotokozera bwino mwa kumvetsetseka ndi aliyense amene wandifunsa funsolo, chifukwa sindimalankhula kapena kuyankha zimene ndinaona m'mabuku kapena zimene ndangomva, koma kwambiri ndimafotokoza zimene ndayendamo. Pali umbuli waukulu kwambiri ku dziko lapansi wolephera kulekanitsa nkhani ya chipembedzo cha Satana. Mukundifunsane nali wa chipembedzo cha Satana zoona, koma tsopano mukafika ku mayankho akufotokozera kapena kufunsa, department mwandifunsayi ndi dera lina la chipembedzo cha Satana. Palinso ena adafunsako department ya dera lina ya chipembedzonso cha Satana, monga magulu aja amapanga za mabizinesi ku dziko lapansi, ma Illuminati. Kukhala wa Illuminati ndi chani? Tili ndi ma department olekanalekana a chipembedzo cha Satana. Zinthu zonsezi nthawi zina mukamafunsa, ineyo ndamene nimadziwa kuti kufunsako sakudziwa iwowa kuti gawo afunsali
likukhuza Illuminati. Gawo limene afunsali likukhuza idol worship, chipembedzo chopembeza mafano. Gawo limene afunsali likufunsa satanism kapena kuti satanic worship. Ndi zigawo zolekanalekana. Mundilole kuti ndiyese kutambasula pang'ono pa zomwe ndayamba kuziyikira maziko kuti mwina inu kapena anzanu akhoza kumva nawo. Ndiyambire ndi chipembedzo cha Satana chimene ine ndidapembezako chija chimatchedwa kuti satanic worship. Satanic worship ndi idol worship ndi ziwiri zosiyana. Tili ndi satanic worship imene nonse takumana pa social media mumayidziwa kuti ndi imene Brother Twaib ankapembeza, koma mwina kudziwa kwanu kuli ni malire. Let me explain. Kupembeza chipembedzo cha Satana kumene ife tinkapembeza, kumene kumatchedwa kuti sataniki kapena kuti satanism, ndikosiyana kwambiri ndi idol worship zimene mwanditumizira pamene pasi. Zimalekana bwa. Ngati muli ku chipembedzo cha Satana ndinu satanic worshiper. Ku satanic worship mumachita pamodzi ndi mzimu wanu ndi mzimu wa Satana. Simuonana inuyo ndi mzimu wa Satana, koma mugwiritsa ntchito kukhulupirira kuti Satana alipo, ndipo kuchokera mukukhulupirira kuti Satana alipo mumachita bridge communication pakati pa mzimu wanu ndi mzimu wa Satana. Ndiye mumalowa mukulambira mzimu wanu mumazipereka kwa mzimu wa Satana kuti muyambe kumulambira Satanayo. Mumatha kumamulambira Satanayi, akumulambira anzanu Satanayi, koma sana muone amangoyendera chikhulupiriro ngati mmene mumachitiranso inuyo kupembeza Mulungu kumwambaku chikhulupiriro. Mukudikira tsiku lija ngati nkotheka tikaonana maso ndi maso, akakakonda iyeyo kuti timuone, ngati mmene adawakomerera mtima ena mwa angelo amene adaona Mulungu mpaka kumaphimba mapiko awo kuti nkhope zawo zisakumane ndi ulemerero wa Mulungu pamene amakhalapo. Sindidziwa ngati akatikomere mtima tikamuona. Ameneyo timampembeza tisadamuone ndi maso, timangokhulupirira, ndipo Mulungu amakhala wokhulupirika kukukhulupirira kwathu, nkumayenda nafe kutitumizira mauthenga kupyola mwa atumiki, mwa alaliki, ziphunzitso zolekanalekana, mabuku ndi zina zotilumikizisa ndi Mulungu wosaoneka kwa ifeyu, ndikukhala ndi chiyembekezo cha tsiku lodala kuti tikadzachoka m'dziko lino tikakumana naye ndi kulandira mphoto ya zabwino zimene tidachita mu nyengo yowawa komanso mu nyengo zabwino. Meneyo ndi Mulungu wathu mwachikhulupiriro. Pamene muli ku chipembedzo cha satanic worship mumampembezaso Satanayi mwachikhulupiriro, simumamuona ndi maso, mumangotsatira mfundo zakampembezedwe zimene iyeyi amazipereka kwa amene mizimu yawo ayipereka kwa iye kuti ikhale pansi pa ulamuliro wake, koma simumamuona ndi maso. Mumakumanizana motumizirana mauthenga, kunyengererana, kuopsezana, kenako mumazalumikizana ndi kukhala ngati mpingo ku dziko lapansi lino. Awo bambo Banda, awo bambo Chawezi, awo bambo Nyoni, nonsenu Sister Geni, Sister Fikira, nonse mumakumana nkupita mu tempo, malo wopembezera Satana. Mukakafika mmenemo simukamuona, mukangogwiritsa ntchito the atmosphere imene mukayipeze ili mmenemo, ndiye mumayamba kulemekeza, kumayimirira anthu ngati mmene kuchali chikuchanso kumayimirira atumiki okuchitani address, kukutumikirani malipresenta, kupanga representation ya chimene anakonza kuti mpingo uchidziwe.
ndi mmene timatimuja kuti yankho malizani tayimirirani, brother lapani tayimirirani, achite address anthu aja, atiphunzisa akhala pansi, ndiye timanena kuti tinakapembeza koma sitidamuone ndi maso, tamuchita worship. Nthawi ino tigwade pansi timagwada pansi, tiyimirire timayimirira. We worshiping mulungu wa mwamba mwachikhulupiriro chomwecho. Iye pokhala wamoyo amapanga mapemphero athu aja kukhalanso amoyo ndi kuwalandira amoyo, koma sitinamuone ndi maso. Nako kuchipembedzo cha sataniki kumene tinaliko kulinso atumiki ngati omwewo, azilaliki ngati omwewo, amene amatenga uthenga wa satana ndiyerekezi kuchokera mu baibulo lawo la chipembedzo cha satana nkumalipereka kwa atumiki olekanalekana ku dziko lapansi lino, ndipo amapanga zimenezo ndi cholinga choti akaziwe za satana ali bwanji, watuma chani, akufuna achite motani, atumikire motani, achite motani, nanga alengeze uthenga motani ochokera kwa satana. Mumakumana ku tempo imeneyo imene mwakalowa moija, koma satana weniyo simumuona. Mumagwirisa ntchito chikhulupiriro chokhulupirira mzimu wa satana ndiyerekezi umene umakalumikizana ndi mzimu wanu, nonsenu nkumalemekeza satana, nkumatukwana mulungu, nkumanyoza mulungu. Mumapanga muli kale ndi ganizo lodziwa kuti kuli winanso amene amadzitcha kuti mulungu, kunena Yehova amene timampembezayo. Mumapembeza kumeneku mukudziwa kuti kuli wina wake amene anabwera ku dziko lapansi amadzitcha kuti Yesu, ndipo ndi wamphamvu zonse. Kumeneku cha mumadziwa, ndiye mukamapembeza mumakhala mukupanga against ndi chipembezo chimene chocho, ni mulungu amene yoyo, ndi Yesu amene yoyo. Mumakhala kuti muli against ndondomeko zakapembezedwe ka mulungu uyuyu. Palibe munthu amene amakhala mu chipembezo cha satana osadziwa kuti kuli mulungu weniweni mwini kumwamba ndi dziko lapansi. Palibenso munthu amene amapembeza mu chipembezo cha sataniki asakudziwa kuti kunja kuno kuli Yesu, chifukwa mphamvu za mulungu kumwamba, mphamvu za mwana wake ndi mphamvu za mzimu woyera, zimenezi ndi mafireti akulu kwambiri ku chipembezo ichichi cha satanic worship. Ndiye mumayenera kuti zimenezi muzidzidziwa ndipo mumazidziwa. Ndipo palibe munthu amene akapye ali ku sataniki kuti adapembeza sankadziwa za mulungu woona, sizitheka. Chifukwa pamakhala nthawi imene opembeza satanaja amabweresa kufotokozera kwa mmene satana ndiyerekeza alili. Pomamfotokozera akamakudziwisani kuti satana ndi ndani, nanga ziwanda zache ndi ndani, nanga angelo ake amphamvu ndi ndani, akamakufotokozera ndi zimenezo amakuyikira ninso ni laini imene akutsutsana nayo. Ndi kumene mumadziwira kuti oho, ndikamapembeza satana mu satanic worship kuli mulungu amene analenga angelo osakugwa kuphatikiza ndi mzimu wa satana umene ndikuulambirawo. Kungoti uyuyu akutilamulira kuti tiukire mzimu wa mulungu, tiukire angelo wa mulungu, tiukire mwana wa mulungu, tiukire mzimu wa mulungu. Ndikuti mumakhala kuti muli kuchipembezo cha satanic chimene chimatchedwa kuti satanic worship. Now, mukalowa mkati mwa chipembezo cha satana, mwafika mkati mucha, mutha kupezanso mbali ina tsopano ya ma idol worship, imene nthawi zina mukapeza zosema koma kawiri zimaonekera mu chithunzithunzi cha satana mwini wakeyo, zimene anthu okonda anakonda kugoba chithunzi popereka image ya maganizo anthu ponena za satana ndiyerekezi. Kodi anjambula ngati ngelo wokongola, amujambula ngati chinjoka, kodi amujambula ngati chichani? Ndi mmene timadziwira. Ndiye paziboliboli paja pamayenera kukhala chiboliboli chachikulu, ndiye cha mulungu amene amatchedwa kuti Baphomet. Ndidzafotokoze bwino pa Baphomet papa kuti kumeneku sikumene ndikupita.
ndekuti amakuyikirani nthawi zina zimene zija zimangokukumbutsani za chimene muli ndi malo amene muli. Koma mukakhala mkati mwa chipembedzo cha satanic worship ndi mmene mumachitira kuti nanunso mwalowa mchalichi, mukalowa kuchalichi kuja miyambo ya mchalichi ukunso kumakhala miyambo yake imene mumayitsatira. Mundondomeko zimenezo ndi kumene tsopano kumabwera gawo la chopereka. Ndiye ku gawo la chopereka nkumene kumakhala mapangano akukhulupirika kwanu kwa mzimu wa satana. Mudzipereka kochani? Ndipereka mwana, ndipereka magazi anga, ndipereka akazi anga, ndipereka apamtundu panga, ndipereka anzanga. Zimafikira muyezo opereka anzanu amene mumapembeza nawo zipembezo zina osati cha satanachi, koma mumapereka kuti akhale nsembe, chifukwa kupembeza satanako kumakhala ndi madimandi amene amangopangani dimandi kuti inuyo muchite. Ngati kukhulupirika kwanu, muonetsere kukhulupirika kwanu kwa milungu imeneyi, kwa satana amene yuyu. Imeneyi ndi gawo lina lapang'ono pa nthawi yochepayi ndi kulifotokozera nkhani yokhuzana ndi satanic worship. Musatayike ndi kuyankha funso la zithunzi mwazionazo. Iye wangonena kuti m'bale mutauza kwa brother Twaibu atafotokozerako za izizi ndazipeza ku status ya bwana anga. Ndiye ine ndikudziwa kuti anazitumiza poona kuti kuli chithunzithunzi za ziboliboli za satana. Ndiye akufuna kuti Twaibu pachanali komweko atifotokozere. Pali umbuli ndi umene ndikuyamba kukonzesa wakulephera kusiyanitsa madepartment atatu achipembezo cha satana. Lero mukhale pomwepa mmene ndayamba gawo loyamba la chipembezo cha satanic worship. Ndafika pa gawo lakuti muli mkachisi ameneyi wakuti kulibeko fano lililonse limene amayikako, koma ndi mzimu wanu ndi mzimu wa satana. Ndaperekera chisanzo cha mmene inu ndi ine timachitira tikapita ku chalichi. Kulibe fano lililonse, koma ndi mzimu wanu ndi mzimu wanga ndi mzimu wa Mulungu umene timalumikizana ndi chikhulupiriro kuti tikupembeza Mulungu wakumwamba. Ndi mmenenso chipembezo cha satanic worship mbali yoyambirirayi chimakhalira. Now ndili pa mfundo ya madimandi amene mumayenera kupereka kwa satana ngati chitsimikizo chakuti mukumpembeza. Ndi kumene tsopano kumatulukira mfundo timazimva zokhuzakuza magazi. Mwa njira ina magazi anayika kukhala center pa round table ya chipembezo cha satana ngati the first sacrifice. Anazika pamene papa the first sacrifice amazitcha kuti Adidas. Mas first sacrifice acha amachedwa kuti Adidas. Now ma Adidas ndi nsembe yoyambirira ya chipembezo cha satana. Pepani kuti mmene ndachola Adidas kwambiri anthu mwaona zovala za malebo, mwapita kale kumpira ndi kukalankhula zinthu zina kapena kuganiza kale kumeneko mmene ndamuchula Adidas. Komabe mwanjira ikapena inayi ndakutengerani Adidas ndiye mweyo Adidas mukumudziwayi. Tidzachite kukambirana bwino chifukwa chake munampeza kuti ali ndi mapira latitatu Adidas. Mukanena za walebulo ucha mukampezanso kuti ali ndi chiduwa cha masambanso atatu. Mukanena za Adidas amene mwanganizira inu yoyo. Koma ndikubwerekeni kuti mubwererekaye kumeneko, mubwere pa chimene ndikuyankhachi. Ndiye nsembe zimene zimene zimayikidwa pa center zoyambirira zakhuzana ndi magazizi zimachedwa kuti the Adidas sacrifice. Ndiye kuti mumalowa mchipembezo cha satana. Nsembe imene ndikuitcha kuti the Adidas iyi ili ni mayina pafupifupi 12 amene mumatha kuyipatsa first sacrifice. Ine nangokutengerani limodziro the Adidas. Winanso akamadzachitira umboni wake atha kuzakuuzani dzina lina, koma imeneyi imachedwa kuti the Adidas, imene aliyense amakayizungulira chifukwa ndi pamene pamagonesa the commitment ya iwe kwa satana ndi kutenga china chache kuchipereka. Ndiye iwo anayika ya magazi imene ndikuitcha kuti the Adidas ija
ma red sacrifice, blood sacrifice, amangozitcha mu mpani wakuti the Adidas. Mukayika the Adidas ndiye kuti amakuyikirani timapira la titatu tomwe tija mumatipeza timapiramidi timastepe titatu mumatipeza pa lebo ya Adidas, kapena masamba atatu amene mumakapeza pa lebo ya Adidas. Amakuyikirani omwe uja, koma samba lililonse la pamene paja limagwiriza mitundu ya maperekedwe ansembe mpaka na gawo lonse losirizira la pilala ya pansi amakupasani maperekedwe ansembe. Now that sacrifice ndi imene imakakupangani inuyo tsopano kuyamba kupita ku hai lake ya chipembedzo cha sataniki. Chimenechi ndi gawo loyamba limene sindikulisanthula kwambiri, koma ndikungokupatsani chithunzi kuti mukamanena za sataniki muzisiyanitsa kuti kodi gulu ili ndiliti, gulu ililinso ndiliti. Ndiye ine ndikukufotokozerani za gulu ilili limene limachita ndi mzimu. Now mukalowa mkachisi wa chipembedzo cha satana uja, satana mwini wakeyi amatumamo ma demons. Ndi ziwandazi ndi zimene zimatha kubwera kuziona live zikafuna izozo, kapena kuonesa masaini oti zili pomwepo mukalowa kukachisi kuja. Ndi zomwezi zimene zimathandizana kusankha nsembe yopereka pa Adidas pa mukhala inuyo, akazi anu, mwananu, anzanu, zimakulamulirani kutero mukupembeza. Mumalamulidwa kukhala nawo mu gawo lachitatu la kusokoneza mukakhala mu chipembedzo chimenechi. Ndiye ziwanda zimatsika kuchokera kwa Lucifala kulowa kwa inuyo amene mwabwera kuzapanga nawo mpingo wa chipembedzo cha satana. Ndiye zimalowa kuti zikayambe kusokoneza. Kusokoneza nchani mukunena pamene pa brother Tribe? Ndikunena tsopano ndondomeko zakapembezedwe ka satana, koma tsopano zokutengerani ku chipembedzo cha kusakhulupirika, kupitirira kukhulupirika kwa satana ndi kupitirira kunyozera ndondomeko zimene muzizimva kunjaku zokhuza mulungu amene satana adathawa pamaso pake kubwera ku dziko lapansi. Mumakhala tsopano mamembala a chipembedzochi nkumabwera ndondomeko zina pansipo pachoka. Chipembedzo cha satanic worship chimayenda ndi Lucifala mzimu wake, satana che mzimu wake, Belial mzimu wake. Zimabwera kudzalamulira. Kulamulira ndani? Iwo amene apanga chisankho chomupembeza satana. Koma chinthu chimene ndikunenachi chimachitika ku uzimu. Ndibwere pa chachiwiri. Gawo lachiwiri ndi idol worship. Pamene patimvane tsopano mukafika pa idol worship, ndiye kuti ndakutengerani department yachiwiri ya chipembedzo cha satana, koma lerolo ndikuuzeni kuti ndiye department yoyamba kudziwika kwambiri, ngakhale olemba baibulo angakhale mulungu anayilankhulapo. Mukapita pa buku la Exodo chapter chake cha namba la 20 verse number 3, gawo lachiwiri la chipembedzo cha satana chotchedwa idol worship mukalipeza. Mukapitanso pa buku la Mateyu chapter number 4 verse yake ya namba la 10 mukapeza idol worship. Mukapita pa buku la Masalimo chapter number 115 verse 4 mpaka 8 mukayipeza idol worship. Nthawi ikakwana ikandilola ndiwerenge mavesi amenewa, koma tsopano tamverani. Gawo lachiwiri la chipembedzo cha satana limachedwa kuti idol worship. Mu idol worship ndi chipembedzo cha mafano, komano kusiyana kwake nako. Ku satanic temple mulibe zibolibolizi, mumangochita mzimu ndi mzimu. Pamene ku idol temple mumachita ndi zimene mukuona ndi maso, ziboliboli zosema milungu imakonzedwa. Ndiye chimakhala patsogolo. Anthu amene mwavomereza kulondola chipembedzo chimene chocho
mumakhulupirira kuti ameneyoyo ndi mulungu amene muyenera kumpembeza. Mumakhulupirira kuti ameneyo ndiye mulungu amene muyenera kuntani kumpembeza. Mwachidule timapeza kuti idol worship ndi chipembezo chopembeza zifanizo zimene mumakaziyika m'dzina lakuti mulungu. Ndi chifukwa chake tsopano mukafika pa senta imene iyi timayamba kuunika zimene mulungu ananena ndi Mose mu Exodus chapter number 3 kodi ku Midian kayankuti pamene akumuyitana akunena kuti ndikakafika ndikanene kuti ndi ndani amene wandituma, mulungu wake ndani wandituma, chifukwa nkuti kuchokera kanthawi dziko litangolengedwa milungu yosema yopanga chipembezo chachiwiri cha sataniki yotchedwa idol worship idakhazikika, inabwera ku dziko lapansi, inabwera kalekale, inabwera ndi mtundu wina wa angelo umene umatchedwa kuti vakamu kapena kuti vakumu. Mitundu ya angelo otchedwa vakumu ndi imene idalimbikitsa kwambiri, koma vakumuyi ndi mmodzi mwa angelo 200 opsa kwambiri ku dziko lapansi. Pakati pa angelo akugwaja pali ngelo wina ku chipembezo cha satanako amene amamutcha kuti vakumu. Vakumu ali ndi mayina 4. Ndikazayika ndondomeko yabwino ya mayina 4 ndidzatchula ngati padzafunike, ngakhale kuti mwina sizofunikanso kwenikweni, komano ndangotengako pakati pa mayina 4 dzina lakuti vakumu. Vakumu ndi angelo amene amampanga munthu kukhulupirira chinthu chopangidwa chimene maso ake akuona, osati chongomva chimene sichikugwirika. Ndiye kuti mu mbiri ya chipembezo cha satana kuyambira ku munda wa Edeni, kuchokera tsiku limene munthu anagwa, chipembezo choyamba chinali cha satanic worship chomapanda mafanochi. Koma gulu lina linaukira chipembezochi ndi kutuluka kuti ifeyo zomakhala mu tempo nkumanena kuti satana satana, koma sitikumuona ndi maso ife toto. Vakumu mutiyikire chimene tidzichiona, tidzichipembeza chimenecho. Kotero kuti ndi pamene mzimu wa satana unayamba kulowa mwa anthu, unalowa mwa azimayi, unalowa mwa azibambo. Kagulu koyambirira kanthu 6 kuseli kwa munda wa Nodi ndi kamene kanapita kwa mnyamata uyu Kaini amene anathawira ku Nodi na akaphunzira luso lopanga mitengo, lopanga zitsulo, ndi kuyamba kulimbikitsa chipembezo cha Kaini osula zitsulo kuseli kwa munda wa Edeni kuja kumatchedwa kuti ku Nodi. Mavakumu anayamba kulowa mwa anthu nkumasema kanthu. Osonkhana oyambirira ataukira chipembezo cha satana choyamba ichichi chomampembeza koma popanda chithunzi chogwirika. Gulu loyambirira limene linasonkhana linali la anthu 28. Mpingo wa Mulungu muzinditchera ndi khutu ndikafika pa mfundo ya nambala ya 28 ndikanamakonda maso anu atamatchereza maaudio ndi mafotokoza aja ndimanena kwambiri za 28 kumene tikutengako 28 fundamental. Ndikatero anthu mumati ndikunena fundamental 28 za Seventh Day Adventist ndikuzipanga attack. Ayi, tatiyeni tizimvesesanani osamathamangira kuyikapo chinthu musadamvese chinthuchi, nzotheka kufanana. Now angelo amenewa 28 wa potsika poyika ndondomeko zawo za kachitidwe kakupembeza kwa milungu, anthu oyambirira 28 amene anasonkhanira pa fano limene Kaini ndi anzache anayesa kuumba miyala, kuphika miyala
ndi kusungunula golide ndi siliva amene adali paliponse, nkumba kachiboliboli koyamba adakayika mchifanizo cha munthu koma wachikazi, kamene kanakopa Semiramisi amayi akatamuzi Nimrodi ndi anzawo kuti tidzikatulutsa mayi Mariya. Nkhani zosausa komanso zoyambisa zipwirikiti ku dziko limene lili lapansi. Nawo chipembezochi chinakhala choncho, anapanga choncho, chinakhazikika choncho. Mwakukhazikika kwa chipembezochi kwa njira ngati imeneyi kunapangitsa kuti tsopano anthu 28 amenewa atasonkhana ukayamba kupembeza zinthu zosemedwa, pamene patu ndikunena koyambilira kwa dziko lapansi, munthu atangogwa kumunda kwa Edeni, Adamu asanamwalire, Hava asadamwalire, ana ake Kaini anayamba kukayamba chipembezo cha mafano chimenechi, the idol worship. Iyo mapembeza zinthu zogwirika ndi manja. Ndikuti pamenepa ndikukupasirani department yachiwiri ya chipembezo cha Satana. Ndiye umu tsopano momapembeza zinthu zogwirika ndi maso zimene zinabwera pa mavumbulutso ochokera kwa angelo otchedwa vakumu. Akuluakulu amenewa muli akuluakulu awo ena 4 amphamvu kwambiri amene anathandizira kuyamba kupereka ndi kulowa m'maganizo mwa anthu madizaini a zinthu zimene munthu azizipembeza kupyolera mu maso ake. Mozama chipembezo cha mafano a zinthu zooneka ndi maso chinayamba. Now chimenechi chidapereka chikoka mu ndondomeko zakulambira, kusiyana ndi chipembezo cha satanic worship chimene anthu ankapembeza chinthu chosaoneka ndi maso. Number 2, chipembezo chimene chichobwera ndi angelo otchedwa mavakimu chinapereka chikoka ku gulu lina la anthu oyambisa machalichi ku dziko lapansi, oyambisa zikhulupiriro, oyambisa zipembezo ku dziko lapansi, kuti ezoona tiyenera kukhala ndi zinthu zomaoneka ndi maso zogwirika zimene tizizipembeza. Chinayenda chinthu chimenechi ndi chimene m'masiku apakatipo chitayenda mu mkukuluzi wakapembezedwe chinakamenya mbumba ya Ishmaeli. Nkhani zosausa kumene tsopano kamtundu kena ka angelo omweyo amavacuum anayamba kumagwira zipembezo za dziko lapansi zimene posonkhana poyamba zinkasonkhana m'dzina la Mulungu Yehova. Ngati muli ku Chisilamu zikusonkhana m'dzina la Allah. Koma tamverani, angelo awo otchedwa mavacuum ndi amene anapita kukagwira ukapolo mavumbulutso akupembeza Mulungu woona ndi kukuyikirani mzera wa chalichi, mzera wakapembezedwe kakuti mukupembeza Mulungu koma pazikhala zinthu zogwirika zimene zikuthandizireni kupembeza. Anali angelo amene wa mavacuum amene anakapereka tasubiri mkanda mdzanja la Asilamu. Anali amenewa amene anakapereka mwezi mdzanja la Asilamu. Anali angelo awa amene anakapereka nyenyezi mdzanja la Asilamu. Kani ndiyo sausa kwambiri. Ndi omwewa amene anakalimbikitsa kupembeza koyang'ana pozishoni yakuti kumaloko kwamangidwa ndi anthu ayang'aneko. Mwanjira ina ndi amene analimbikitsa kuti kukhale Kaba. These are the fallen angels. Ukayenda pakatikati pa chipembezo cha Chisilamu mukufuna kupembeza Mulungu mulengi, iwo anazayika weja ya mwezi, kuzayika weja ya nyenyezi, ndi kuyika weja ya tasubiri mkatikati mucha, zimene poyamba ndi kufika lero zinaphatikizika ndi kukhala mbali imodzi ya kupembeza. Satana akumaonamo lupu yake mwanjira ina ndi chingwe chopotana, chingwe cha Mulungu woona ndi chingwe cha Mulungu wa mafano,
chikukoka pamodzi kumakoka chingwe cha chipembedzo chotchedwa Chisilamu, ndikunena za idol worship. Mkatimo mukapeza kuti muli kugwada pansi kuvomerezeka. Mulungu akwayang'ana bwanji? Akusakasaka, mankind searching for God. Koma mkatikati mucha Satana anapakizamo chimene chichi kuti chizikhala kuti ndikamafano mkati mwa kupembeza kucha kwa bwinobwino kucha. Angelo amachita zimenezi amatchedwa ma vacuum. Now ili ndi department nambala 2 ya chipembezo cha Satana ndiyerekeza cha idol worship, chimene mbuku tsopano polemba Baibulo olemba oyambirira mabuku alimowa, ngakhale mabuku amene anachotsedwa adalankhula kwambiri za idol worship, chalichi cha chipembezo cha mafano chopembeza ziboliboli, chopembeza zowumba, chidakhazikika kwambiri pamaso pa anthu opembeza. Ndiye Mulungu adaona kuti chinthu chimenechi ndichiyike kukhala limodzi mwa lamulo loletsa gulu limene labwera kufuna kuzalambira ine, kuti mukulambira ineyo muzingokhalamo ine ndekha, musamakhalemo zinthu zogwirika. Ndikanabwera kumbali yomwe ya Chisilamu ndiziperekera chisanzo kuti pomulambira paja pasamakhale mkanda, pomulambira paja pamwamba pakachisi pasakhale chiboliboli cha mwezi kapena nyenyezi. We are talking about idol worship inside the religions. Now, angelo awa anachita mwanzeru kwambiri, koma anayamba ndi ndani? Anayamba ndi mwana wa Adamu amene timamutcha kuti Kaini, kubweretsa chipembezo cha mafano ku dziko lapansi. Mbale Malizani anafotokozamo mu uthenga wina wa mkwati za idol worship kuti kwina kwake akuchita inaugurate kapena afuna akondwerere akhazikise kuumbidwa kwa ng'ombe, fano libwere ku dziko lapansi. Ndizobisika machitidwe ache, koma zikuonekera, koma mkatikati kupanda kufukula bwinobwino muzapeza kuti chipembezo cha mafano cha idol worship, ndanena za satanic, koma ndikunena chipembezo nambala 2 cha idol worship, chipembezo chopembeza mafano ku dziko lapansi, kuti muzizisiyanisa. Satanic ndi wina, idol worship ndi winanso, koma zonsezi mayi wawo ndi Lucifer. Ndiye mmene iyi anayika ngati misampha, ngati maukonde. Now ndibwerere komweko kuti pamene mukulambira Allahu Akbar, kami Allahu Akbar, pamene mukunena kuti Allahu Akbar mukulambira Mulungu wanu, kodi ndi chani chimene chimabwera mthunzi wa m'maganizo mwanu? Muzapeza kuti ndi Kaaba imene imakaonekera m'malo mwa the Almighty wakumwamba uja. Ayikako china chake kutsogoloku kuti muzichiona, up to the extent yokuti anakoka chipembezo chonse cha Chisilamu ndi kuchisinthisa direction yopembeza. Malo moyang'ana kwa Mulungu kumwamba, nkumaka yang'ana pamalo pena pake popangidwa ndi anthu, chomangidwa ndi anthu, choumbidwa ndi anthu ku dziko lapansi, kukuyikani mafano koma mwakabisira. Now Mulungu sanafune kuti pomupembeza mdzanja muzikhala muli mkanda. Ndiye kuti mukatenga ichichi chotchedwa idol worship pa background muyibwerese muzi, ndanena kuti panali anthu 28 oyambirira kuseli kwa munda wa Nodi kumene kudakayambira chipembezo cha mafano. Adayikako fano loyamba anali mzimayi amene Semiramisa adakopeka naye ndi kuyimisa fano la Semiramisi mzimayi. Ndiye mweyi mzimayi wake adayenda nkukamenya chipembezo cha Chikatolika, nkukakuyimikirani Yesu, kukakuyimikirani kutiyimikira Maria mu dzina la amayi a Mulungu. Mwamuona Maria pano, mwaliona fano la Maria pano,
layima poteropo mmene mukuona fano limene lili la Mariya layikidwa lija labwera kuchokera ku munda wa Nodi kumusi. Chinayenda choncho, komano fano limene loyambirira limene limapezeka m'mabuku a chipembedzo cha Satana akamaonesera the ancient worship lolembedwa ndi Canon Zaira. Iyeyi anayesa kufukula bwino Canon Zaira, anayesa kufukula bwino za zing'wenyeng'wenye zimene adapachika pa mzimayi oyambirira fano loyambirira kuti likapembezedwe likayambe kudzutsa chipembedzo cha idol worship. M'khosi mwake munali mkanda, m'dzanja lake munali mkanda. Now kumkandaku kudalinso pisi ya thabwa, koma choyambirira ndi zopanga zimenezi zidali muchitsulo mu siliva. Chipembedzo chomapembeza zinthu zimene mukuziona. Mkanda omwewo ndimene timaupeza kuti uku nditasubiri, mkanda omwewo ndimene timakaupeza kuti uku ndi kolona wa Katolika. Mkanda omwewo ndimene mukaupeze kuti ndi mkanda wa nzathu awawa achibuda kudzera mwa mtsogoleri uja the Dalai Lama. Inu ana Mulungu mudziwe kuti kumeneku kumene izi zipembedzo ndango zichula pang'onozi mpaka Buddha, Bahai, mukapeza kuti amakhulupirira kuyimika mafano pakhale china chake choti anthu adzichiona pofuna kupembeza. Ndiye chimenechi chinayikidwa ngati chinthu china chake choyambirira chakuti anthu adzichipembeza pofuna kulambira mulungu uja wa mafano uja oyamba kuja padzikhala zipangizo. Kumeneku pang'ono mudzapeza kuti mwayamba kumaona tsopano machalichi zipembezo nditero kapena zikhulupiriro zikubuka ku dziko lapansi, koma zomafuna kupembeza pakhale chimene adzichiona ndi maso. Now tamverani, zikuchoka pamenepa tikuwerenga baibulo pano. Baibulo likunena kuti usakhale nayo milungu ina koma ine ndekha. Tsopano mawu akuti musakhale nayo milungu ina ine ndekha akupezeka pa Malamulo 10 pa Exodo chapter number 20. Ndi lamulo lachitatu, tatisira chiwiri kaya ndila chiwiri kandi loyamba ndiyambe kuwerenga kapena kuti tipeze kuti ine ndine Yehova Mulungu wako amene ndinakutulutsa iwe ku dziko la Igupto ku nyumba ya ukapolo. Lamulo nambala 1 malingana ndi kulemba kwa yapa, musakhale nayo milungu ina koma ine ndekha. Ndimafuna kuti tizame ikatha audio imeneyi gawo lachiwiri tidzaone kuti kodi tikamanena za ma idol worship kapena kuti ma idol worshiper, ma idols iwo ndi olambira awo anayenda bwanji ku dziko lapansi. Tizapeza mmene Satana ndiyerekezi anazamira popanga zinthu zake ku dziko limeneli lapansi. Taliwerengeni vesi limene limodekha likunena kuti musakhale naye mulungu wina koma ine ndekha. Ndekuti vesi nambala 4 likunena kuti usazipangire wekha fano losema kapena chifanizo chilichonse cha zinthu za nthambo lakumwamba kapena cha mdziko lapansi kapena cha madzi apansi pa dziko. Akumalizisa nkhani zopangapanga za zoyerekezera za mlengalenga, zoyerekezera za dziko lapansi. Mwachisanzo zopanga zoyerekezera zinthu za mlengalenga. Mlengalenga tili ndi mayufo, ndiye tili ndi zipewa za njinga ya moto ndi zipewa za anyamata opalasa njinga za njaho. Mukapeza kuti ndi zifanifani za ma aliens aja kapena tingatche kuti ena mwa ndege zawo zotchedwa UFO. Mukaona mafanifani a zinthu za mmwamba mukazipeza kuti zikuyamba kuchitika pa dziko lapansi. Ndikulowera kuti ndi yankholi
ndikulowera pa mafano, kulekana pakati pa satanic worship. Ndayisiyanisa poyamba, amene mukutipeza pakati mubwerere ku ndime zoyambirira 15 minutes yoyambirira kapena 20 minutes yoyambirira ndafotokozera za satanic worship, ndipo ilili gawo ndikumaliza naloli ndi lachiwiri la chipembedzo cha satana limene limatchedwa kuti idol worship. Ndiye limene lili ndi limene linamanga nthenje, muzilisiyanitsa, mumakhala ndi chimene chichi. Now mwachidule ndibwere ndakulowesani mu chipembedzo cha mafano, chipembedzo cha idol worship. Amayimikako chinthu kutsogoloku, ndimanena za mikanda pakatipa, ndiye ndimanenanso za mtanda, ndiye ndimanena za zifanizo za kumwamba ndi dziko lapansi, zimene nthawi zina mwatsoka mukazipeze kuti ena anazisema, ena anazijambula nkukachita ngati senta ya kupembeza kwawo, nkumayang'ana pa zifanizozo ngati menta, ngati mulungu wawo amene amafikitsa pa chimake penipeni pakupembeza. Ndi pamene aone chithunzi chitayimikidwa kutsogolo kwawo, statue itayimikidwa kutsogolo kwawo, chiboliboli chitayimikidwa kutsogolo kwawo, chojambula chili kutsogolo kwawo, cholenga cha zolengedwa chili kutsogolo kwawo, nkumazilambira zimenezozo, ndikumanena kuti zimenezo ndiye mulungu. Chimenechi ndi chipembedzo cha mafano chimene chili ku dziko lapansi. Mukaona mosamala kwambiri, mubwerere ku buku la Mateyu, ndiwerenge nanu Mateyu, ndiwerenge Mateyu chapter number 4, verse yake ya nambala 10, ngati ndikulondola. Pa verse nambala 10 akunena kuti pomwepo Yesu ananena kwa iye, choka Satana, pakuti kwalembedwa, Ambuye wako uzimgwadira ndipo iye yekha uzimulambira. Mwaona tsopano Satana uja atabwera ku dziko lapansi kuzapeza kuti anthu a mbumba ya Ishumaeli akupembeza mopanda chogwira mdzanja, mopanda chinyumba chotchedwa Kaba, mopanda mwezi, akulemekeza mulungu wawo. Mulungu wa ndani? Wa Abrahamu, atate ake a Ishumaeli. Satana tsopano atabwera ku dziko lapansi anapanga bwanji? Tamverani kayi zimene akunena kayi ndi Yesu. Ndibwereze verse nambala 10. Verse nambala 10 ikuti, pomwepo Yesu, kapena ndiyambire verse nambala 8. Pamene pomwenso mdierekezi ananyamuka naye ku phiri lalitali, namuonesa mayiko onse a dziko lapansi ndi ulemerero wawo. Tiyambe kumvana tsopano. Anamtenga Yesu Khristu kupita naye pa phiri lalitali. Anatenga nzake ndani? Mdierekezi kumukoka Yesu. Tabwerani brother, mudzakhala kuti mukungochedwa. Ndikuonetseni, ndikunena tu center ya idol worship. Ndiakuti anakwera naye pamwamba pa phiri lalitali, ndi anayamba kumuonesa zimene zinali ku dziko lapansi. Musayiwale kuti tikuchoka ku Exodo chapter number 20 pa verse 3 ndi 4, tapeza kuti musakhale naye mulungu wina koma ine ndekha. Musazipangire chifanizo chilichonse cha zinthu za nthambo kapena dziko lapansi. Mumatule verse number 4 mukaliyandikitse ndi buku la Mateyu chapter number 4. Mumatule chapter number 20 verse number 4 cha Exodo. Ndiye mundinyamulire muzandiyikire pafupi ndi Mateyu chapter number 4 verse ya number 10. Koma ine ndayamba nanu kuwerenga verse number 8 kupita mmusi. Mumve pamene pa zimene Bible tsopano likunena. Ndiakunena, pomwepo ananyamuka naye ku phiri namuonesa mayiko onse a dziko lapansi ndi ulemerero wawo. Ndimafuna mumve pamenepa. Mayiko onse a dziko lapansi ndi ulemerero wawo. Kuti achite nacho bwanji? Panali mayiko a dziko lapansi, ndiye panali ulemerero wa dziko lapansi. Now, mmene ndikuyambira kuti
mwana wa Abrahamu Ishmaeli anapembeza mulungu yekha Allah. Titero kulankhula kwake, ngakhale kuti dzinali lili ndi china chimene adayikako, koma anapembeza mulungu yekha. Mulungu wake ndani? Mulungu wa atate wake amene anali Abrahamu. Pali maulemerero a dziko lapansi tasubiri, maulemerero a dziko lapansi zinthu zopupa zomangidwa, maulemerero a dziko lapansi ku Exodo kuja kuti musakhale nacho chifanizo cha zinthu zakumwamba, akunena mwezi, zinthu zakumwamba akunena nyenyezi, zinthu zakumwamba akunena angelo, zinthu zakumwamba akunena mitambo. Zonsezi musazijambule kapena kutenga nawo mbali pamene mukumpembeza mulungu. Tsopano zimene zizi zikutenga nawo mbali pa chipembezochi ndiye idol worship, imene Ishmaeli mwana wa Abrahamu sadazilemekeze zimenezi, sadalambire zimenezi. Koma mkati mwa ulendo uyu Lucifer akuona material thing kuti zikatenge nawo mbali pakulambira paja. Ndi pamene tsopano tikumpeza pa vesi nambala 8 ya Mateyu chapter chake cha nambala 4. Akunena mawu akuti pomwepo mdierekezi anamuka naye pa phiri lalitali. Ndimafuna mupaone pamene asilamu anzanga mulungu, asilamu anzanga, pamene Satana anakakuyimikani kuti muyambe kupezeka ndi mkanda wochedwa tasubiri, muyambe kupezekanso ndi mwezi pamwamba, mupezekenso ndi nyenyezi pamwamba. Zonse zinthu zitatu ndikuzichulazi cha nambala 4 ndi kaba, ndi mafano. Mumamva kuti mukaba pansi paja pali mwala umachedwa kuti blackstone. Whatever it is, mmene mungachapire mavesi ake, mmene mungaziyeretsere zimene ziza asilamu anzanga. Kodi munyamula nima, munyamula yufreshi, munyamula omo, kodi munyamula safu, kodi munyamula sunlight, kodi munyamula sopo wantundu wanji woyera. Ndi kuyeresa zinthu zitatu zimene zizi kuzipanga kuti zili mbali ya mozi ya kupembeza mulungu. Ineyo ndi kuchapeni maso kuti ndi Satana akungokuna mizani. Awawa ndi mafano pakati pa chipembezo cha Chisilamu. I'm talking about the idol worship. Ndasankha cha Chisilamuchi chifukwa ndi chipembezo chachikulu chakuti ndikamafotokoza kupezeka kwa chipembezo chachiwiri cha mafano, inuyo mumvesesa bwino, mundimva bwino, simutayika konse chifukwa ndi zinthu zakuti mumaziona zitayikidwa. Now amenewa ndi maulemerero a dziko lapansi amene Satana anapita kukapakiza kutiko, akukapakiza pa kupembeza kwa mulungu. For sure, mwana wa Abrahamu Ishmaeli sadapembeze nawo mafano mpaka tsiku limene adamwalira. Mdzanja lake simunapezeke tasubiri, mdzanja lache pakachisa amene amapembeza Ishmaeli sipadapezeke mwezi, pamene amapembeza Ishmaeli tamverani sipadapezeke zolengedwa zimene inu mumaziyikamo kudalibe, zangobwera mdzanja la Satana ndiyerekezi. Now zonsezi mukuzipeza pamene papazi. Ndikakutengerani kumbuyo kwa mwana wa Abrahamu, mwana wa Adamu oyamba otchedwa Kaini, asanabadwe Abele. Ataukira Kaini ndikuthawira ku Nodi. Ndili ndi kufotokozera komveka bwino with a tangible evidence ya mafano olekanalekana amene anasemedwa, amene lerolo amapezeka pakachisi wa mulungu. Chimenechi chidamuwawa mulungu, ndi chifukwa chake pamene akumuuza kuti Mose apite ku phiri akayambe kulemba malamulo, lamulo loyambirira limene akumufotokozera ndi ilili timalipanga ngati tikulinyozera ali. Tamverani akuti bwa, ndipo mulungu ananena mawu ache amenewa nati 2 imene ndi 1. Ine ndine Yehova mulungu wako amene ndinatulutsa iwe ku dziko la Igupto, ku nyumba ya kapolo. Akumufuna kumuchita identify mulungu, akuzipanga identify himself kwa ompembeza. I'm the one.
monga mmeneso chipembedzo cha Chisilamu chimanenera kuti mulungu ndi mmodzi. Zoona mulungu ndi mmodzi, alibe wothandizira ayi. Anasiyanisa zigawo, ali ndi angelo, ali ndi Yesu Khristu mwana wace, pamodzi ndi aneneri ena kunsiku. Mulungu ndi wayekayekha, ndi wamkulu chifukwa ndiye mulengi wa mzimu wace, mulengi wa mwana wace Yesu Khristu kukapanga umulungu wake. Tamverani ana mulungu, chifukwa chakuti mulungu amene ndi mmodzi ndi akunena kuti ine ndine Yehova mulungu amene ndinakutulutsa. Ndikufuna mawu akuti ine ndine Yehova mulungu. Amene yuyo amene amazitcha kuti ine ndine Yehova mulungu ananena choncho kwa Adamu, ananena choncho kwa Abrahamu. Abrahamu ananena choncho, anaphunzitsa choncho kwa ana ace, kuyambira pa Ishmaeli, Isaki ndi mbumba zace, kuti ine ndine Yehova mulungu, kunena kuti kuli ine, kunena mulungu wakumwamba. Palibe chigamba chimene anaphatika kuti pofuna kudziwa ineyo mdzanja lanu mugwirize chinthu china chake. Now koma pamene mulungu ankakalankhula ndi Mose nkuti idol worship itatenga kwambiri malo ku mitundu yolekanalekana, Agirigasi, Ayebuzi, mitundu ya chikunja, Anaki ndi anzawo, chipembedzo cha idol worship chinali chitakhazikika. Now pokhala pakusankhika mtundu umene ukufuna uzindilemekeza ineyo, ndi uchenjeze kuti mmene uzizandilemekeza usazaphatikizirapo ndi zinthu zongosema ngati mikanda, kanchira kake kusogoloku kukatcha kuti tasubiri, ngati mkanda kuyikako mtanda, kunchira kwake kumtanda ngati kolona, akuletsa ngati zifanizo za zolengedwa, kaya nda angelo, kaya akhala 5 kwa ajambula. Ndi kumanena kuti menta ya chipembedzo chathu yagona pa angelo amene wawa, ndi kwautsa ngati milungu yopembezeka, kusema, kujambula, kudinda kulikonse kumene mungachite kuzifanizo nkukuphatikizira pakupembeza. Condemned malingana ni mawu a Mulungu. Kodi mujambula Serafi, mujambula Michael, kodi mujambula Yesu weniyo? Condemned. Na apa kangofika pa zithunzi, pa zifanizo, akuti ngakhale chamwamba, ndiye kuti ngakhale Yesu kumene is condemned kunjambula, ndi kuntenga ngati chifanizo chache. Mapeto ake ndimene tinangojambula anthu aku Israeli, anthu aku America, anthu aku Russia, maakita kungwajambula amenewo, nkumati Yesu ndi uyo, mpaka abantu kumalota ndalota Yesu akunena zithunzi za maakita, ndaona Maria akunena zithunzi za maakita, kupyolera muchithunzi, akuletsa kuti musazitero. Now mukafika pa vesi nambala 80 ya Mateyu chapter chake cha nambala 4, akupitirira kuti unikira za idol worship. Tamverani ndi kupitirira mugawo gawo lachiwiri. Taonani izizi ndi apapa vesi yake ya nambala 8. Pomwepo ndiyerekezi anamuka naye ku phiri lalitali. Ndani akulena zimene zizi? Olemba buku la Mateyu akuti pomwepo anamuka naye ndiyerekezi ku phiri lalitali. Yesu watengedwa ndi ndiyerekezi ndi akukamuyika pa phiri lalitali. Pa phiri lalitali ndi pamene ndiyerekezi akuyesesa dziko lonse kuti likakhale pamene popo, pa the whole eye, pamene pandipapatali, pamatama, pamthero wa matama, pamthero wa chitukuko, patali, pamthero wa teknoloji, patali, pamthero padiso lakaonedwe ka Satana, pamene pagona nzeru yonse ya Satana, viewpoint yoona zinthu zonse ndi maulemerero ake. Satana akuyesesa kuti awakweze anthu pa phiri limene lili. Anamkweza Yesu chigawo choyamba, ndi atamkweza pamene popo. Mumve sopano pa phiri lalitali namuonesa
maiko a dziko lapansi ndi ulemerero wawo. Nimafuna tione pamenepa kuti namuonetsa maiko a dziko lapansi ndi ulemerero wawo. Mukayang'ana lero lonso ku nkhani ya maiko a dziko lapansi mukapeza kuti Satana anakhazikaso zipembedzo kolingana ndi maiko ndi madera. Atumbuka amafuna akhale ndi kapembedzedwe kawo maiko mmene mumampembedzera inu, mmene chilili chikatolika ina amene ndayenda maiko pafupi 110 a dziko lapansi monsemo nimakapezamo chipembedzo cha Roman Catholic, koma pali kusiyana kwambiri mmene amapembedzera maiko akuleja chikatolika chomwechi. Amapembeza kolingana ndi Asia, mmene amapembezera ku Asia chikatolika totally different ndi mmene timapembezera kuno ku Africa. Timapembeza chi Africa kang'oma kajamu makamva gudugu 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 gudugu. Kang'oma kamene kaja simungakakapeze kwa azungu kama chita signify the African culture. Hani komazosausa, hani komazosausa. The Bible kuti anamuonesa maiko. Sopano tu Mulungu safuna ompembeza ampembeze molingana ndi mmene dziko lawo liliri kapena nyengo yawo iliri weather yawo. Ayi, uyu ndi Mulungu amene timampembeza without season. Ndi apapa ndiyelekezi akuti anamuonesa maiko. Bwerani kuno ndakafikako pakaphiri kameneka kukaona izi ndizo mpokweradi adamanga poso kanthu kena kache mpokwera ndithu pamaonekera patali ndithu pakachimbuzi. Ndio maona view Yerusalemu amaoneka bwinobwino, Kaperenao amaoneka bwinobwino, Yudea ankaoneka bwinobwino. Ankweza pamwamba pamene papa koma beyond verse limene lili Yesu anaona ngakhale structure ya maiko amene atadzakhale kutsogolo matauni ache. Anamuonesa siku lomweli Lucifer China isanamangidwe, anamuonesa mmene China idzakhalire. Vesi ndila moyo anamuonesa mmene America adzakhalire. Tikameza kuangula dongosolo lapansi pano ma technology akunenedwa ma artificial intelligence ndi zinthu zina Yesu adazioneratu. Ndiye Satana akumuonesa kuti taona anthu azizatumikiridwa ni maloboti, taona anthu azizangodina chithunzi chaoneka, taona maulemerero amtsogolo ndi akuti adamuyimika pamene papa. Now mukawerenga Bible bwinobwino liyamba kukupasani chithunzithunzi cha maulemerero ngati mbali imodzi ya satanic worship. Ndili mchigawo chachiwiri kufotokozera za idol worship koma pa tape ya nambala 2 for yoyambayo 58 minutes yadzadza koma ndi imodzi. Nayamba kumuonesa ndiye talimveserani Bible ndi chidwi. Chinamukhuza ndi chani Mulungu kuti kwambiri m'Bible ayambe kunena za chipembedzo chachiwirichi? Sinanene tuchosiriza pali zitatu zipembezozi. Chinamkomera ndi chani kuti Mulungu amuonese chipembedzo chimene chichi cha chiwirichi ndi achilembe kwambiri mavesi ambiri mpiri pafupifupi 94 m'Bible onena za satanic worship? Chinachitika ndi chani? Mupeze pano kuti panali mpungwepungwe wakuona kwa Mulungu mwamba kuti dziko lidzabalalika ndi kuyenera kupanga emphasize kwambiri pa mafano, chifukwa padzakhala kuzama kuti mafanowa adzafika muyezo akuti ali nyumba za anthu. Mafano amene wawa azidzakhala m'mitima in a technology way, in a systematic way. Sazidzaona ng'ombe itayikidwa ayi, koma padzakhala kuti anthu ali kupembeza mafano through ma system amene ndiyerekezi adzakhale nawo. Ndi chifukwa chakakuti anamtengera pa phiri lalitali namuonesa dziko lapansi number 1, number 2 namuonesa maulemerero awo. Kotera kuti kuopsa kwa chipembezo cha satanic worship mugawo la idol worship ndi kuti mumakhala maulemerero. Maulemerero wa ayenera kufotokozeredwa in a calculated statement, kuopera kuti munthu angaganize kuti kuchali chikwanga kulibe ng'ombe, kuchali chikwanga kulibe nkanda, kuchali chikwanga kulibe chiboliboli cha ngero.
koma nazinyenga yekha ali mkati mwa masystem ama idol worship ama ulemerero a dziko lapansi. Kwadi inuyo ulemerero wa dziko lapansi lelolo wakakuponyani pati? Muli nawo pati ulemerero wa Mulungu? Mukapesa kuti muli nawo pamwamba pa chimbuzi, pamwamba pa phiri, ndi pamene mukutengerapo matama. Pamene popo mukangodina mu kompyuta mukuona chani? Mukangodina ndi ziti zikubwera maulemerero a dziko la pansi ama kukhalira ni mafano akapembedzedwa. Now ndiye kuti ife amene tikuyankha mafunso ngati awawa, amene tikuphunzitsa nawo zimenezi mothandizidwa ndi Mulungu, tiyenera kuzilekanitsa pakati pa mafano a maiko ndi ulemerero wa mafano. Khani koma yosausa ambiri tikakhumudwa tikakafika kwathu, tikafika pa ulemerero koma wa mafano, ambiri tikakhumudwa tikakafika kwathu. Inde mbuyanga, hakutero Yohane, idzani msanga kuti tikapumule kuzolemesa za nthawi ya pansi pano. Ulemerero mkati mwa mafano, ulemerero koma wa mafano, umene ambiri aife otchedwa atumiki tasambira nawo. Tili mugulu la ma-idol worshiper, tasambira nawo, tasintha masystem olekanalekana a dziko lapansi, taika kolingana ndi mmene ifeyo tikudziwira. Tasinthira uku, kwasinthira uku, kwachitira uku, kwachitira uku. Inde zonsezo tazipanga mkatikati mwakuti tikupembeza Mulungu. Wazangopakiza asilamu, wapakizira tasubiri, wapakizira mwezi pakati pakupembeza kumene Ishmaeli atayamba zimenezi. Akadzauka Ishmaeli mukamfunse, sakakuonesani tasubiri, sadzakuonesani mwezi, sadzakuonesani nyenyezi. Iye anafa mpaka tsiku la chiukiro likadzauka. Anali mwana wa Abrahamu. Ndipo ambiri mukakhumudwa akulowa mulemerero, akulandira mphoto yakuchita bwino kwake. Izi ndi zimene Mulungu wakumwamba amazionetsera pakati pa opembeza ake, pakati pa opembeza ake a Mulungu wakumwamba, pakati pa opembeza ake akumwamba. Sikudaonekere zina mwa maulemerero amene akuonekera malingana ndi mmene Baibulo likufotokozera. So tamverani, tiwerenge limodzi, tikupita nawo pa verse nambala 9. Akunena kuti nati kwa iye, ndikuwerenga Matthew chapter number 4 verse number 9. Nati kwa iye, zonse ndizakupasani inuyo ngati mudzagwada pansi kundigwadira ineyo. Zimveseseke pano. Muchipembedzo cha mafanomu muli chinthu china chake chimene chimaopsa, chimene chimatchedwa kuti bow, kulambira, kugwadira. Tamvesesani mosamala bwino, ndi Mzimu wa Mulungu atithandize pa interpretation iyi imene ndikupereka ineyo, brother Twaib Ahmadu Hamidi Ali. Tamverani, nati kwa iye, zonse ndidzakupasani ngati mudzagwadira ndi ngati mudzagwada pansi ndi kundigwadira ineyo. Zikumveka kodi pano pali exchange ya chinthu, kuti mukalandira izizi ise sign yakuti mwandigwadira. Mukavala ichichi ise sign yakuti mwapembeza Satana. Mukadya ichichi ise sign yakuti mwapembeza Satana. You are an idol worshiper. Pali zinthu zimene Satana akuzipereka mosinthanitsa lelolo kukuyikani pa mpingo uwu. Mpingo uwu wa idol worship ndi wodzadza kwambiri, ndipo uli ndi mamembala ambiri kusiyana ndi satanic worship. The idol worship ili ndi mamembala ambiri ku dziko lapansi kusiyana ndi satanic worship, chifukwa pali kusinthanitsa. Verse number 9, mumve pano. Nati kwa iye, zonse ndidzakupasani inu ngati mudzagwadira ndi kulambira ineyo. Zonse ndidzakupasani. So pano pa phiri ilili tili ndi zonse
zimene Satana, ngati munthu sangaziwe zonse zimene zili mdzanja lake, mumakapembeza mafano chifukwa cha zonse, mafashoni olekanalekana, malebo olekanalekana, zizangala zolekanalekana, zakudya madaiti mamiru olekanalekana amene aperekedwa ku dziko lapansi. Zonse ngati simuziwa zonse, mufunika kuti inu ndine tizikhala pa maphunziro a zonse zimene Satana akupereka in order mugwade. Simumadziwa kuti inu yomwe gwada, simudziwanso kuti inu yomwe alambira. Ndi chinyengo chimene Satana anakukupangirani, anangokuyikirani china chake chakuti inu simungadziwe. Nokha mumangonena kuti ndi chilakolako cha mowa, ndimakonda hunters, ndimakonda amalula. Mukayang'ana amalula ndikuyang'ana hunters, nimi miowa ina achina kantazi ndanzawo, khani zosausa kwambiri. Zimene zizi ndi zogulitsa za mdierekezi zimene zili mdzanja lake, malonda amene wagwiriza ndi cholinga choti chipembedzo chichi chidzadze, chilowe ambiri, zitukuko, mafashoni, zolakalaka za anthu, zonunkhirisa matupi, ndiwo ndi zina zotero zangoyikidwa. Ngati simuzidziwa zimene zili mdzanja lake, mudzapembeza mafano ndi kulowa mkachiso wa idol worship chifukwa zimene zozo simukuziziwa. Chifukwa chake ife amene tidatuluka ku chipembedzo chimene chichi timachita zonse mosamala, chifukwa tikudziwa kuti kuli amene ali kukachisi akulambira ng'ombe, ena akupembeza mitanda mafano, ena akupembeza mwezi, ena akupembeza angelo, ena akupembeza mitambo, ena akupembeza nyanja, ena amapembeza nkhunda, cholengedwa chouluka nkhunda, mdzina lakuti ndi mzimu woyera atanjambula nkhunda. Khani zosausa, khani koma zosausa kwambiri. Baibulo koma tulitaletsa musazipangire cha madzi, cha muntunda, angakhale cha mwamba, musazipange izo. Verse number 4, Exodo chapter number 20. Iweyo Satana ndikukupakizitsa kuti uzimpembeza pali zimene zizi pambali, utazigwiriza zimene zizi pambali. Khani koma zosausa kwambiri, mastika, malogo, malebulo olekanalekana ndi zina mwa maulemerero a dziko lapansi. Izi ndizo zamirako pang'ono pamene ndikuyankha funso. Kodi uku nkuyankha kapena kulalikira? Yere tayiona yene unebola anguvecheta pano yangali mundu jwine nambo lungupe nijwa akunduma kuti mbechete yereyi kanga kajanje ndupiye kanga nandiye nambo lungu ave ni wao ave soni niune pakutupa yonso peyene kuti tukamalize ulendo wetu pakuinjira mchilambo chira acho. Tamvera, amenewa amachedwa kuti mafano akudziko. Ndi chipembezo chimenechi ndi chipembezo nambala 2. Ndichimalize ndi malemba opezeka pa buku la Masalimo 115. Masalimo 115, chakumapetopeto kwa buku la Masalimo. Masalimo 115, ngati sindikupanga mistake ndikufunika ndikupaseni verse nambala 4 mpaka verse nambala 8. Tione mogwirizana ndi Mateyu chapter number 4 pa nkhani ya idol worship. Chipembezo ichichi cha idol worship ndi chimenetu ndikuyankha mbale unachipeza chili ku status ya bwanako ku South Africa kwako konawe ukapirikoni. Olomo mangoona za kufoni kwako ukutenga foni ya bwanako akuchoko chani tumanitu bwino nazo. Tamvera verse number 4. Mafano hao ndiwo silver ndi gold. Akadamva munthu kuyendana ne limodzi mmawerengedwewa. Tikanayamba kumva sopano Bible likuti mafano hao ndiye silver ndi gold wawo. Ichichi chakuti silver ndi gold anaumbiramo mafano
osokonezera kupembeza mulungu sizidayambe lero, zidayamba kalekale kumusi kwa munda wa Nodi ndi mnyamata uyu otchedwa Kaini. Kaya tili limodzi. Now, siliva ndi golidi mundimvesese pano. Takhalani mu uzimu tiwerenge limodzi. Verse number 4. Mafano awo ndiwo siliva ndi golidi. Mungu ayima pamenepo. Mupeze material thing zimene zapangidwa ku dziko lapansi, zimene zapangidwa ndi siliva, zimene zapangidwa ndi golide, zimene anthu opembeza ku dziko lapansi timazigwirisa ntchito. Sikulakwa, koma tsopano tione kuti kodi ndi chipangizo chiti cha siliva chimene chakuletsani chachotsa chidwi chanu pakupembeza mulungu, ndiye chakoka chikondi chakuti mtima wanu umakhala pamene popo. Chopangidwa ndi siliva ndi chani kodi? Chimene chakopa moyo wanu ngekuti muyamba kutolera zipangizo za dziko lapansi zopangidwa ndi golide, mukayambe kutolera zimene zozo mukapeza kuti ndika department kapaderadera kachipembezo cha mafano kamene anthu akonda material thing ku dziko lapansi, zinthu za luso kwambiri, osagona mpaka kuchambe chala chili ng'anamu. Hakuti kuli malaivi tutilowa live ya ujeni yachemwali yangatamia tilowa live ndilowa live lero kuli live ya JB nena pa TikTok ng'ani mpaka kota tufilima mawapa ofesa akangozera tu bwana yao zavuta. The material thing zopangidwa ndi silver ndi gold zimene zalowesa anthu mkachetechete in a silent way kukalowa mu chipembezo cha mafano. Hani zosausa simunachezerepo kupembeza Ambuye, koma silver ndi gold za dziko lapansi zinathandizira kuti plasma ipezeke mpaka mwachezera 3:45 mukuonera filimu, koma simunachezerepo mkupemphera. Mafano a dziko lapansi timalowa kachetechete. Ndikunena kuti kodi zimene zina ndilibe, inu mulibe, tisakhale nazo. Iyaya na mulungu tikungotukula na maso kuti ndiziti zimene zikudya chikoka chathu chapa mulungu, ndi zimene timakasinthanitsa ndi mulungu, zimayamba kukakhala idol worship, the tangible thing of the world, the zipangizo za dziko lapansi zimene zimaika chikoka ku vanthu. 40 yatuluka 40 ndi anthu akuchita sacrifice mabanja kutha chifukwa sana agulire 40 Samsung. Ani zovuta atu kwambiri. The idol material thing zimene timatolera pang'ono ndi kumakhala nazo zayamba kupereka chikoka ku mitima yathu up to the extent yakuti tayamba kuzilambira. Mukazama pamene pa mudzaona amalambira bwanji munthu, amapembeza bwanji munthu. Chikoka cha mpata wa 12 hours chikupita kwa ndani, nthawi yanu imapita kwa ndani, ndi ziti zimene mumatherapo nthawi yanu. That is the idol worship, zimene wewe umataya nazo nthawi yako yonse, zakupangani kukhala mu gulu lachiwiri la chipembezo cha mafano. Ndiye olemba buku limeneli akuti mafano awo ndiwo siliva wawo ndi golide wawo ndi ntchito za manja a munthu. Ndiye kuti talowa ku ntchito za manja a munthu, muyambira ku China kumene kukutuluka ntchito za manja a munthu. Nkhani zosausa hananga ni nkhani zozama. Mpingo wa mulungu ni nkhani zozama kwambiri, zimenezi zili kutali kwambiri, pamene pa mzimu woyera, mzimu wa mulungu amakhala akukankhira gemu iyi kutali kwambiri. Mukafika ntchito za manja a munthu, acha China, acha feki, acha original, mungonenapo osadziwa chimene mumanena. Ndi ntchito za manja a munthu. Takhalani pamenepo, niyambe kuzama kuwerenga ntchito za manja a munthu.
zimene zimapanga idol worship. Ndikuti gawo limene ndikulifotokozera mu ndime imeneyi ya nambala 21 gawo lachiwiri ndikunena za idol worship, ntchito za manja a munthu zimene anthu amapanga zatenga nawo mbali. Ndekuti nkane mukundipitisa ku chirombo chija chotchedwa Levithani ku masiku akumapeto a nthawi imene takhala ino. Tawerengani bwino Bible verse number 4. Mafano awo ndi osiliva ndi golide, ntchito za manja a munthu. Kodi ni ntchito ziti za manja a munthu zimene zikulamulira mu m'bado wa kumapeto ano? Kodi mukulamulidwa ndi Mulungu kapena ntchito za manja a munthu? Zimene zabalalisa dziko lapansi ndi cha ntchito za manja a munthu. Ndipo zisatira ntchito za manja a munthu, luso la manja a munthu ndi limene likupangitsa munthu ataye Mulungu. Masiku tapondano anthu akulemekeza ntchito za manja a munthu. Taleka kulemba anthu chifukwa cha mphaso zimene Mulungu adapatsa. Tikwalenga ndi kwalemba ntchito kwapasa maudindo m'mipingo chifukwa iwowa anachita dilu ndi ntchito za manja a munthu, ndi ali ndi kalata koma zochokera ku ntchito za manja a munthu. Ndiye timalemba kwasogolera kuti asogolere mipingo yathu ntchito za manja a munthu. Mwayang'ane na asikana athu ana obereka tokha, ntchito za manja a munthu zikutilanda ndi kwalowesa mkachisi kwa mafano tili nawo m'nyumba. Ntchito za manja a munthu zalanda ngakhale chionekedwe cha munthu. Ntchito za manja a munthu zalenga tsitsi la tsopano. Ntchito za manja a munthu zalenga shepi ya tsopano. Ntchito za manja a munthu zalenga hipi ya tsopano. Ntchito za manja a munthu zalenga nsidze ya tsopano. Ntchito za manja a munthu zalenga milomo ya tsopano, kuchoka kuyanga ya blaki tsopano ndi ya lady, kuchoka kuya brown tsopano ndi ya white, ndi ya green, ndi ya purple. Ntchito za manja a munthu zalenga munthu watsopano. Kumuyang'ana inuyo mukaona kuti zoonadi ntchito za manja a munthu zinalenga mzungu koma ali wakuda. Adabadwa mchikuta chawo nakude, anabadwa mchikuta chawo ofira bwino, koma lero ndikunena pano it's a white person. Ntchito za manja a munthu masiku awawa tikapenda kuzisamalira bwino zimene zizi ndi zimene zititengere kuchitayiko chokalowa nawo idol worship. Kachisi chimene chindi chodzaza kwambiri chili ndi mamembala ambiri kusiyana ndi satanic worship. Verse number 5. Pakamwa ali napo koma salankhula, maso ali nawo koma sapenya. Timafuna tione za pakamwa ali napo koma osalankhula. Nkhani zosausa kulondola zinthu zimene zili zosalankhula zikamalankhula ndi inuyo. Kucheza ndi zinthu za ubububu zakuti zilibe sei iliyonse sizinganene kanthu koma zikulamulira anthu akutsatira chinthu chosalankhula ndi kulola kupha mwana wa chemwali yawo chifukwa chazo kuti akhale ndi chinthu chosalankhula, kulolera kuti akatambe akamwe mwazi kuti akakhale ndi chinthu chosalankhula. Chimene mwaphera ana azilongo anu, chimene mwaphera anzanu, kupha akazi anu ndi ana anu kudya nokha chifukwa cha zinthu zosalankhula zimene zili ku dziko lapansi. Zavuta kwambiri munthu akufuna zinthu zosalankhula zomakhala napo pakamwa koma sizilankhula kanthu, zili ndi miyendo koma osayenda. Nkhani zosausa kwambiri za mafano anyengo ya kumapeto ino. Ine mpingo wa Mulungu mundilole kuti ndibwerere pa yankho 5 minutes yotsalayi. Wofunsayi ananditumizira zithunzi za ziboliboli ndi kutumizireni muzione. Ndi amanena kuti kodi zimenezi brother Twayibu nziti ndazipeza ku status. Ndiye ine ndikusiyanisa pakati pa zipembezo zitatu: chipembezo cha mafano ndi satanic worship. Ndasala ndi chipembezo chomaliza. Ndiye mundilole kuti gawo limeneli ndirekere pompo mpata ukapezeka ndipereke chigawo chachitatu cha satanic worship
chimene ambiri tilimo ndipo timalephera, koma zonsezi timangonena kuti za sataniki basi. Chimpanda cha black nda sataniki, galimoto chopuma nda sataniki. Amati chopuma ini yake akunena mabigi kazi jazodula zopumula, amati zikupumula, koma ndiboza sizipuma fo zilibe mpweya. Kulibe galimoto ikupuma ilibe mpweya, ilibe oksijini. Tingayilemekeze bwanji kuti galimoto zopuma koma kulibe zopuma? Zopuma ndi inuyo, amene amapuma ndi munthu. Chipango chimene Mulungu anapanga munthu akapumule pamodzi ndi zinyama zimene anayikamo mpweya, pakuti chimene chimagwera nyama chimagwera so munthu. Kotero m'bale wanga, ukaona zithunzi zimenezo ndiye kuti abwana ako ndi opembeza mafano. Sindinganene kuti nda sataniki, chifukwa satanism ndi ina, koma amenewo ndi idol worshiper, kumene mukapezeko mahindu, mabuda, mabahai ndi ena mwa anthu mataliyana ndi anzawo amakonda kwambiri kukhala muzipembezo za ma idol worship. Mwachisanzo ku China, those are idol worship. Ndi chifukwa chake mukapeza kuti ali ndi luso lambiri malingana ndi vesi ilili, vesi number 3, koma Mulungu wathu ndiye ali mmwamba. Vesi number 4, mafano awo ndi wa siliva ndi golidi, ndi ntchito za manja a munthu. Tidzakhala tikuyang'ana ntchito za manja a munthu kwa nthawi yayitali mpaka pamene Mulungu adzatimalizire dongosolo la nthawi ya pansi pano. Tulukani kumeneko anthu anga, andiloleni kuti ndipumule mpaka tsiku lija. Amen.